joy, He's my happiness, He's my joy, He's my happiness. Only Jesus. Eh. Eno omupulakeni kombinga nombinga natu ku kundilepo otwanukila moprograma yetu ndjika oprograma ndjika tayi popi kombinga yaanyasha oprograma tulimo na brother Josef Nafuka onge ano omupulakeni ino pumbwa okuza po nande. Yalwe omupulakeni kombinga nombinga onde ku tseyithile kutya oprograma ndjika ya nukila mewangandjo oprograma omunyasha nefimbo lopaife oprograma ndjika tayi ku zile moradio channel 7 oshiwambo radio elingikwatakanifi lyovakriste aveshe omwedhi nguno atupopi mei tu na mo nga nee omuyenda na edina lye oye nga nee atupopi brother Joseph Nafuka okwa thika mostudio opo a vule okukala etu etela po oprograma yetu yesiku lyonena okuzila moradio yoChannel 7. Mwatate omwa tokelwa po nawa konguloshi yonena? Ayo, otwa tokelwa po nawa lela. Yalo. Ohatu pandula Kalunga kefilonghenda laye. Eh, hatu pandula lela efilonghenda laye olinene. Amen. Omolwa nga nee ethimbo ndino letu thiga po nandi ku pa ashike omhito wu kunde omupulakeni wetu Radio Channel 7 nokonima u ka patulula oprograma yetu negalikano mwatate. Yalo, tangi. O, nandi kunde ovapwiikini aveshe novalanduli voRadio Channel 7 keembinga adishe. O, nandi mukunde ngaha medina laKalunga katatu umwe. Nonda hala tu ka yeni komesho nelandulafano letu. Nomanga inatu ya komesho noprograma yetu nosheetwapo shetu, onda hala tu yeni meilikano, fye tu endeleni pamwe. Natu indileni. Tangi Kalunga kefilonghenda loye, tangi kohole yoye, tangi Kalunga kefilonghenda eshi u li pamwe nafye, tangi eshi yo lunduluka, tangi eshi u li onghela nonena nofiyo alushe. Kalunga kefilonghenda, hatu pandula efilonghenda ali u li pamwe nafye, hatu pandula ouyuuki woye, hatu pandula eke loye ashishe efimbo alishe eshi letama. Osaava, twe ya pomhito apa, otwa hala okuya mo moshimungu eshi shovanyasha, tu shiive shili elalakano letu lovanyasha, tu shiive shili tu pukululafane ongovanyasha, tu shiive tu ye mondjila ya yukilila ongovanyasha, osheshi ofye ovaloli ovaleli vonena. Kalunga kefilonghenda, ila u tu kwatele komesho. Tuma Mhepo Omuyapuki ne uye a kume omitima dovapwilikini aveshe, va lundulule shili, ve uye mondjila yashili, va shiive va ninge etokolo lomondjila oku ku landula Jesus. Otwe ku indila ngaha, omolwOmwene Jesus Kristus awike. Amen. Amen. Iyalo aye mwatate brother Joseph na tutye tangi tangi sho nga nee wa patulula oprograma yetu negalikano na tu lombwele omupulakeni kutya tuli komalungula we are live on Facebook hono to vulu okukala we endela pamwe natse se tatu sharinga nga nee unene tuu oyakwetu mbono tayi iyadha yeli poradio nande nande tatu ya lombweleni kutya otuli wo ko Facebook to like ngaashi nga nee epandja channel 7 Oshiwambo kuza mono oto endele pamwe natse live ewa aye mwatate nandi kupe omhito U vule okukala u ye komesho noshipalanyolo shetu shono we tu longekidhila po mesiku lyonena. Oh, iyalo. Aye, o, tangi komhito. O, ohatu pandula, ile nditye natango ohai pandula ngoo Kalunga kefilonghenda laye la, olo la kula li nola wanenena noli li pamwe nafye efimbo keshe. Iya, o, osheetwapo eshi shonena, o, o, oshimwe luhapu twe shi koneka, ile pamwe otwa didilika ngoo ovapopi va yoolokafana have shi eta. Ya, ashike elalakano lokuya apa hakuninga shimwe shipe ndelenee okulidimbulukifa. Ya, o, Ondjovo yaKalunga ndishi oye shi popya nale kutya keshe apa tu li natu hongafane nokupukululafana. Onda hala nee tu kale apa opo tu, tu pukululafane ile nditye tu liwedele mo fye tu shiive tu ninge elunduluko limwe, unene tuu mokati ketu ovanyasha mefimbo eli letu lopaife. O, otwe lihanga nee monghatu omo kutya otwe lihanga nee tu li momashongo ile momaukwatya a yoolokafana, ndele luhapu ohatu lihange neitavelo letu hatu leefa ile nditye tuhena vali ekanghameno meitavelo olo tu kwete. Ya, o, onghee nee osheetwapo eshi onde shi eta noukwatya ou kutya o, onda hala ashike ovanyasha vakwetu opo tu omutokelo wetu wonena nonguloshi yetu yonena ngeno tu tokelweni fye hatu popi kombinga yeitavelo. Onda hala tu ka tale kombinga yeitavelo, fye tu tale tu tu lidimbulukifeni yo tu tashi dulika peemhito dimwe twa dja mo twa ya pomunghulo ile tashi dulika peemhito dimwe nokuli twa dimbwilila ile nditye nokuli twa kanifa tuhe shi kutya otwa finda peni mefimbo eli letu lopaife. O, ya, o, ongaashi naana tashi onda hala tu tale tu shi kanghamekele komatumbulo aa eshi hatu popi hatu ti eitavelo. Lo olo nee nda hala tu popye. Onda hala tu likanghamekele komatumbulwa aa hatu lifatulula kutya eitavelo lo vene, shaashi opena ngoo epulo ndishi tali ya kutya ngeenge ohatu popi eitavelo hano eitavelo lo vene oshike naana? Nongeenge otaku popiwa eitavelo oshike naana sho vene osho tashi popiwa? Onghee nee onda hala tu tale mOvaheberi ekapiteli olo etilongo naimwe ovelise oyo yotete. Ovaheberi ekapiteli 11 ovelise yotete odo tai ti Eitavelo neenghono dalo olo oshipalanyole. Ya, apo onda pula nee ndishe iti eitavelo oshike? Hatu mono nee enyamukulo taku tiwa eitavelo olo elineekelo la pama, okulineekela osho sha osho tashi teelelwa nokuliukifa painima ihe wetike. Eitavelo elineekelo la pama, kutya eitavelo elineekelo oshinima osho sha sha pamenena. Ohatu dulu okudimbuluka ile nditye eitavelo eli ohatu dulu okulitala moukwatya oo kutya ola fa etungo la tungwa. Etungo opo li tungwe li, le, e, kutya nee ola londafana ile pamwe oli li ngoo pomufika womatungo aeshe, nena oli na okukala la tungilwa kekanghameno lonhumba. Ope na ngoo ofundasi yonhumba i na okuningwa opo omunhu a kale ile nditye etungo olo opo i kale la kanghamekela ko. Apa ohatu ti nee eitavelo olo elineekelo la kola, to kutya omu na elineekelo mu na oshinima osho sha kola, mu na oshinima osho shiwa, mu na oshinima osho sha pamenenena. Ngeenge omunhu ndishi otaku tiwa okwa pama, okwa talika kutya omunhu oo okwa fa omulunga. Itashi ti kutya ngeenge omunhu a pama iha hangika komashongo ile iha hangika komaupyakadi, ndele ngeenge oinima itai nhange, ohai nhange moukwatya ou kutya okwa fa omulunga, oha endamene ashike mokweendamena kwaye, ngee efimbo la loto, oshikungulu osho sha loto, oha tameke ta ukilile tashi ti oku na ekanghameno la pama, oku na omidi da ya moule, oku na osho sha kula shi li muye notashi mu pe neenghono muye mwene a kale lela e na onghama. Noshitya shimwe natu tye okukala omunhu e na onghama okulineekela moinima oyo tu wete nayo tuhe wete ile nokuli moinima imwe tai keya. Ya, o otu na yo natango oukwatya wokutya hatu kala tu lipula kutya o eitavelo lovene ile nditye ou e na eitavelo vene olyelye naanaa. Shaashi ohatu kiyanga nee kutya paife nee eshi tuli mokati kovanhu ava ou e na eitavelo mutu olye naanaa mutu ta kala e na eitavelo. Ya, apa ohandi eta po okupya kutya okeshe tuu ou a itavela Kalunga te liufa keendjovo nokehalo laKalunga, ota dulu okwiifanwa ile ota dulu okuulwa omwiitaveli. Te liufa kehalo laKalunga monomola yotete, te liufa alushe keshe shimwe eshi Kalunga te mu lombwele osho ta dulu okuninga, nena osho otashi ulike kutya omunhu ou ota dulu okuufanwa omwiitaveli. Ongeenge nee e li mondjila oyo a itavela Jesus Kristus, a itavela kutya okwe mu fila komushiyakano, a itavela kutya omolwaye eshi e li po nena, a itavela kutya omolwaye a mona ekulilo, a mona ohole, a mona ombili, omolwa Jesus Kristus oo e mu fila komushiyakano. Nena oli omunhu ngee oku na eitavelo lii ngaho, otashi ulike nee kutya okwa mona eitavelo olo, ile nditye okwa mona omhepo oyo ipe, okwa mona ouyuuko upe, naapa a damenena okwa damenena, noshitya shimwe iti apa a kwata okwa kwatelela. Itatu ti nomunhu ngeenge otaku ti okwa kwata a kwatelela, ina fa nee oshikutu sha kwatwa nokakalamala kaya. Ndele nee okakalamala ohaka dulu okupya komutenya ndele taka tikauka po, ohaka dulu okupepwa ko keemhepo ndele to hange nokuli oshikutu sha ya ko okakalamala taka sala ko. Ndele nomunhu oo okuli po a kanghamekelwa nghee e li po, apa e li oku li po lela. Noshitya shimwe ohatu ti ehekedu nosamende. Nge la lumbakana ndele tali kwata nawa, omunhu oha tameke nee ta mono nee ouwa umwe upe umwe wokomwenyo ile nditye kutya oha kala nee na eitavelo kutya heeno omo nda itavela sho shi. Sho natu ti nee okeshe tuu omunhu oo ta itavela nota ifanwa. Nande mounyuni tu na mo omaitavelo mahapu, tu na mo ovanhu va nomaitavelo mahapu, omaitavelo noo ngaashi ngoo Ovamoslem, Ovahindu, Ovabuddha navakwao omaitavelo akwao aeshe a wedwa po. Ashike nee li hatu popi apa, hatu popi nokwiitavela muJesus Kristus. Omunhu e mu itavela kutya heeno oshili okwa fila nge komushiyakano, heeno oshili oye naanaa ye mwene winya e li Alfa, Omega, e li etameko exulilo, oye li ha lunduluka, oye li ta kwafa, oye li ta yambidida, oye li fiyo alushe. Ondi hole kutya luhapu nge ipopi ondi hole kutya Jesus never say goodbye. Jesus ina tya nande goodbye. Kutya uleshe kudja ngo kuGenesis fiyo okehololo. Ito hange mo ta kutya aye Jesus a lombwela po nee ta ti goodbye handi ya paife. Ina tya nande goodbye. Ndee okwa ti ohandi kala pamwe nanye fiyo efimbo lexulilo lounyuni. Oo e na eitavelo, ye una itavela mwaao ta kala ko fiyo efimbo lexulilo lounyuni, ta kwafa fiyo efimbo lexulilo lounyuni, ta endifa fiyo efimbo lexulilo lounyuni, ta kala pamwe novanhu aveshe fiyo efimbo lexulilo lounyuni. Ina tya ohai ka mbilika pokati, ina tya ohai ka kala po manga okafimbo kashona ndee okafimbo kamwe vali natango itai ka monika po vali apa, ndee okwa tya ohai kala punye. Noshitya shimwe natango, oku li pamwe nafye, ye oye li nafye nena, ye oku li naave nena omupwilikini to pwilikine. Ye oye nee nena a li a hala nee kutya Eitavelo letu natu li pameke nee, fye tu kale twa itavela muye efimbo keshe. Amen. Iyalo aye omupulakeni kombinga nombinga nde ku tseyithile kutya tuli moprograma yetu ndjika omunyasha nethimbo lopaife. Moprograma muka tuli mo na brother Atupopi Josef Nafuka na oye ngaa nee tuli mo naye momwedhi aguhe nguka wa Mei. Tuli koshi yoshipalanyolo nenge twa thikama koshi yoshipalanyolo shono tashi popi kombinga yeitavelo nokulesha ngaa nee Mahembeli onopolo 11 ovelise oyotango mo ngaa nee ali ta fatulula nokuya komesho omupulakeni kombinga nombinga. Otuli wo live on Facebook hono to vulu kala weendela pamwe natse okuza komalungula. Na tu taleni wiichi natango kokaimbilo takeya mewangandjo nokonima otatu galukile nonzapo nande nande. Mbapila. Onetayo. Oneta. Nena omupulakeni kembinga nembinga otuli moprograma omunyasha nethimbo lopaife ndoka ewi lya lila Siyabonga tati kutya ombapila tati komesho noprograma yetu ndjika na ndi gandje ompito komwatate Josefa tuli naye mostudio. Oh, iyalo ohatu twikile naapa kutya ndishi otwa popya neitavelo lweitavelo lovene noolo ne twamona nee kutya eitavelo oshike se hatu mono nee kutya ou ta dulu okwiifanwa kutya omwiitaveli oye lyelye otwala nee tuya pa kutya ngeenge ohatu popya neitavelo eitavelo vene ohali di peni naana ya eitavelo ohali di peni ya eitavelo ohaku tiwa nee eitavelo ohali di mokuuda neudifo womeendjovo dakalunga eitavelo oha, iha, ile nditye eitavelo ihali di mokaume ihali sululwa ashike ohali di mokuuda nongeenge omunhu ha udu nee eendjovo odo dakalunga te di tula momwenyo waye nomomadiladilo aye odo ohatu tu nee kumwe nomatumbulo oo nee ngaashi nee hatu lombwelwa mOvaroma ekapiteli etimulongo Ovaroma ekapiteli etimulongo ovelise 17 oo taku tiwa hano eitavelo ohali di mokuuda nokuuda omeendjovo dakalunga hano eitavelo ohali di mokuuda nokuuda omeendjovo daKristus ya ohatu popi nao tuti eitavelo nee lovene ohali djeke mokuuda ngovanhu hatu udifilwa otuli nee mefimbo eli lovanyasha vopaife hatu rejectinga ile nditye hatu taataya ovaudifi tuli mefimbo eli inatu hala okutambula etumwalaka alo tu shive kutya olo ngeno hatu kufamo eitavelo tu kale tuna eenghono ovanyasha pefimbo lopaife hatu tameke nee tweliteka twa telele keshe kekuudiwa taku tiwa poima opena oupyakadi wonhumba oho tondoke oti ohandi kukaume kange okwa fa ngoo ye eshipo naye oha kala po ngoo poinima yayokalunga oye ti etu ningile eilikano poshivilo shonhumba ngee pamwe opomashasho ile pamwe opoivilo ishi ya yoolokafana ile pamwe egraduation iinima aishe oludji olo opo haka kongwa ndaashi komite ove ikwete kutya eshi nee tava udifilwa inava hala okwiitavela ondjovo oyo ndee ngeenge oto hangika koikungulu ndadini kutumbula ndee hatu tala kefimbo eli lomaso akuma ovanyasha shaashi omunyasha wonhumba opo omudingonoko waye weesolo tali mukuma osho eshi ngoo lemukuma ovanhu aveshe oto hange veli melininipiko ndee ovena oumbada winya wokutya ta mutu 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 tashi ti vena mo ngoo omalipulo amwe elimo. Ashike nee, eendjovo daKalunga ngee tava udifwa, inava hala oku di tambula. Noshitya shimwe nande otave di tambula, ohave di tala da fa oitevo. Ove wete kutya it's a wasting of time. Ova tala kutya ovanhu ava otava weelele ashike ndee tava idolomota shaashi kave na eshi tava ningi. Vamwe ova tala kutya otava udifa ashike shaashi otava kongo oimaliwa. Vamwe ova tala kutya otava udifa ashike molwaashoka ve wete kutya va mwamwala nee nounyuni aushe paife, ounyuni veu tya ko nee. Paife opo nee tava ngungula tave ya nee puKalunga. Vamwe eshi hatu popi ngaho tati fundjeni apa akulu otumshi. Ta longifa oitya yokutya inava hala nee okutambula etumwalaka. Ohatu ti nee eitavelo ohali di mokuuda. Eitavelo hali di mokuuda. Nomokuuda omeudifo leendjovo daKalunga. Eudifo nee eli ile nditye eendjovo daKalunga, ile nditye eitavelo eli nee lovene ihali di nee mookaume. Itashi ti kutya shaashi una kaume e li omukelefiti, omulanduli nomwiilikani, nena ali ngeenge okwa di mo mounyuni omu ile apa e li, pamwe te ku pe eitavelo olo. Eitavelo hasho hali tambulwa ngaho, ashike oto dulu okutambula etumwalaka tali di kuye, te li ku pe, ndee to li tambula opo u shiive u kule pamhepo, u kule mwoove mwene, u kule meni loye, ndee to tameke naana u li moukwatya ou kutya naave oto tameke to developinga eitavelo. Eitavelo lovene ihali fyuululwa. Itashi ti kutya shaashi tatekulu woye ile tate woye ile mumwanyoko ile umwepo e li po wambuleni wofamili yeni okwa li omufita ile omudiakoni, omuyapostoli ile e li moukwatya aushe wa yoolokafana momaifano aeshe omoshinenga shoilonga yaKalunga mepya laKalunga. Itashi ti kutya ngeenge a di mounyuni omo you are going to inherit. Itashi ti kutya oto ka fyuulula eitavelo olo. Ya, eitavelo ombinga imwe ohai ti kutya ihali fyuululwa shaashi ola fa owa mona ngeenge u li meumbo mu li mo ngoo na na omuna ngoo umwe po e li pomulongwanhu ndee ta nyonauka ko kuunyuni oku. Ihashi ti kutya shaashi okwa e na o-PhD yaye oto dulu okwiifyuulula po oyo u ka longe nayo. Ai. Ndee nee eshi otashi ti kutya ove u na okulonga noudiinini ndee to lesha omambo to a penuna nawa opo nee nawa ove mwene to ningi shike? Naave to ka likola o-PhD yoye. Onghee nee ohatu ti nee eitavelo ihali fyuululwa, ihali di mookaume. Lweitavelo nee eli hatu popi apa, ohali dja ashike mokuuda, nomokuuda eudifo leendjovo daKristus. Fyeni nee ovanyasha, onda hala nee tu likonaakone apa nee u li nena to pwiikine, moukwatya amu u li nena. Litala nee kutya eitavelo loye muto ola kanghamekelwa peni. Shaashi otu li nomefimbo va tala kutya ame eitavelo, ove novanhu ve na omaitavelo a kutya ova itavela ashike mu man of God. mupastori wonhumba, monyapostoli wonhumba, omuevangeliste wonhumba, bishopi wonhumba. Ndee ngeenge okwe lombwele kutya nhuka ota nhuka, ndee Kalunga nge okwa ti twa eengolo, ita tu eengolo. Ya, ngeenge okwe lombwele kutya paife eshi handi aluka oipundi eshe neihange ya yela, ashike keumbo okwa fiya ko oipundi inai yela. Nge okwa tiwa iinima aishe nai kale melandulafano, ashike monduda mwaadja okwa dja mo oinima kai li melandulafano. Omunhu ta tondoka itavele omunhu mukwao, itei ti kutya inatu fimaneka ovapiya vaKalunga, ndele eshi ohai ti kutya inatu kala tu nelineekelo muvo lihapu li dule okuitavela Kalunga ye mwene nondjovo yaye noilonga yaye ita longo mokati ketu. Shaashi okwa tiwa okwiitavela ondjovo yaKalunga omo otamu tu dile eitavelo neenghono dalo. Fye hatu ka ihanga nee twa kufwa mo momalyenge omutondi, twa kufwa mo nee moupyakadi nomoulunde nomomapiyaano aeshe aa taa inyenge mufye, molwaashoka otwa mona efilonghenda laKalunga. O, eitavelo olo kutya nee ngeenge nee eendjovo daKalunga John okwe di tula momadiladilo aye, ota ende te di diladila, noshitya shimwe ota tameke ta meditatinga, noshitya shimwe ota ende lela ta konaakona ovelise novelise moule, noshitya shimwe hatu ti tai ya nee momwenyo waye. Ndee omunhu nondjodi yaye ta to, ota to ondjodi yoikwaulu. Omunhu e li ponhele ndee naashi ta ende ota ende a fa ovakwaulu, omunhu ta popi a fa ovakwaulu, omunhu e na eitavelo la dama komidi. Nande nee tuli nee pefimbo ndishi, otuli nee mefimbo nee ndishi lina nomashongo mahapu, ngaashi nee movanyasha. Kuna novanhu ava kutya eitavelo lavo ve leefa molwaashoka vati ova tila va yolwe kuvakwao. Ovanhu vamwe ove leefa ndee tava di mo mondjila yavo molwaashoka vati ova tila nee oukwatya wokutya they are scared of poverty, va tila oluhepo. Oluhepo ito li mono shaashi una Jesus. Oluhepo ito li mono molwaashoka Jesus okwe ku lombwela taku tiwa keshe ou te mu kongo nomutima waye aushe ke na fiku a hepe ye okwa ilongekida okuyandja omwenyo apa pe na mwenyo. Osho ota tumbula muJohannes ekapiteli etimulongo verse onilongo taku ti Satana okwe ya okuteya, okuvaka nokuhanauna, ashike Omona womunhu, Jesus, okwe ya okuyandja omwenyo meudhililo. Ina tya ota yandje oshitata, ndele okwa ti okwe ya okuyandja omwenyo meudhililo. Noshitya sha hatu ti kutya Jesus ne teya ne kufye, hatu mono nomwenyo meudhililo, hatu mono neitavelo itavelo elela, ndee tatu kala ne tu nedite, ovanhu tu nedite nghee tu li po, ovanyasha twa pumbwa tu kale tu nedite leitavelo, ovanhu tava dulu okukufa mo oshipiifilo navo va ka pife eitavelo lavo. Okwiitavela ne Jesus Kristus ano omo ne omo ne hatu mono ne eenghono adishe odo. Ya. O eenghono deitavelo. Eitavelo lihena oilonga ola fya. O, okuna omwiimbi umwe haimbi okakolasa kamwe ndi kahole nge taka imbwa ikapwikinena taku ti eitavelo lihena oilonga otali xulu po. Ndee otaku kaleke eitavelo eli lina oilonga. Kokutya eitavelo nge kali na oilonga ola fya. Ya, eitavelo eli lihena oilonga ola fya. Ohatu dulu otundala vali natango tu leshe mOvaheberi ekapiteli etimulongo naimwe. O, Ovaheberi ekapiteli etimulongo naimwe kutameka povelise onivali fiyo ovelise oyo oniheyali. O, Ovaheberi ekapiteli 11 kutameka povelise onivali fiyo ovelise oyo oniheyali. Omo taku ti osheshi osheshi mulo ovakulu vonale va pewa ehepaululo liwa meitavelo otu udite kutya otu udite ko nokutya ounyuni owa tungifwa ondjovo yaKalunga noinima ei i wetike inai dja moinima ihe wetike. O, meitavelo Abeli okwa yambela Kalunga eyambo liwa li dule eli laKain, nomolwaalo a pewa ehepaululo lokutya oye omuyuki, Kalunga eshi a hepaulula omayambo aye. Nomeitavelo tuu olo ota popi natango nande a fya. Meitavelo Henok okwa kufwa po aha mone efyo, ye ina monika, osheshi Kalunga e mu kufa po. Osheshi efimbo ina osheshi fimbo inaha kufwa po, okwa pewa ehepaululo nokutya Kalunga e mu hokwa. Kape na ou ta dulu okuwapalela Kalunga ngeenge kape na ngeenge kape neitavelo, osheshi ou Ou ta ehene kuKalunga e nokwiitavela kutya oko e li, naava tave mu, tave mu longele ote va pe ondjabi. Meitavelo, meitavelo Noa eshi a shiivifilwa inya, inya inai monika natango, meitavelo, me, metilo liyapuki okwa tunga ongulu yomeva a xupife eumbo laye, nomeitavelo okwa tokola ounyuni nokwa ninga omufyuululi wouyuki tau di meitavelo. Ohatu popi neitavelo, oiimati nee yeitavelo oyo. Ngeenge eitavelo kali na oilonga, eitavelo ola fya. Ohatu ti ola fya momukalo ulipipo? Eitavelo ola fya kokutya eitavelo me li kwete eshi kutya heeno onda itavela kutya Kalunga okwe li, ndele ina itavela moku, mokuliyandja ye mwene ekulilo ile nditye mokuliyandja ye mwene moshilonga sheyakulo laKalunga. Ohatu dulu okuyandja oshihopaenenwa eshi. Kuna ovanhu tava ti ove na eitavelo, ndele itava sapota ogospel iye kovanhu. Opena ovanhu hatu ti ove na eitavelo, ndele itava, itava kwafa ovapambele vavo. Tuna ovanhu hatu ti ove na eitavelo, ndele nove na ovanhu momaumbo itava popi nooxe nooina. Ovanhu tava ti ove na eitavelo, ndele kali na oilonga kutya eitavelo kali na oilonga. Ko okuna ovanhu tava ti ove na eitavelo ndele otava landifa omakaya. Ovanhu tava ti ove na eitavelo ndele onghee ngoo ta yandje etendela kovanhu. Eh, tashi okuna eitavelo tati mukwetu, ngeenge ne wende koko, tala ngeenge wa monene ngeno okangodi mukwetu keli nawa, u shiilile kutya omunhu ou ye mwene apa eli, ongodi otai kufa peni? Ota ka longa noulunga. Yo tuu natango hatu dulu kutya molweitavelo eli la fya, ovanhu hatu landa nee oinima momapandanda. Hai dulu kutya omunyasha tala ongodi ei u kwete kutya owei landa peni. Tala nee kutya ehauto eli ho shingi omatayiyela aye eliko okwa dja peni. Tala omalapi aye eliko oipundi yoye meumbo loye okwa dja peni. Ekombifa li lili mo, ekopi eli lokundjeneka omeya li li mo, mokombifa yoye, mofleta yoye, maambuleni, ola dja peni? Lipula oinima aishe. Hatu popi eitavelo la fya. Nge ou na noukwatya u li ngaha, ohatu ti oli mongudu yovanhu ava ve na eitavelo la fya. Ola fya molwaashoka kali na oilonga. Otashi dulika to ti ou na eitavelo li na oilonga, ndele nowa taleke kutya ame itai va kwafa shaashi eshi ve tu ningile. Eitavelo li na onghone ola fya. Eitavelo li na onyanya ola fya. Eitavelo lokutya Kalunga iha kwafela ei hatu inga pumukwaudimbe ha popiwa po vati oku shi kushata ye oha yandje elao. Eitavelo la fya. Onashi oukwatya uli ngaho hai ti, Jesus ngeno ine nghepulula. Ne mu fiye po, ndee te mu efele oitomo yaye, ndee ta kala e li opo kutya na kale ngoo nee e li mokati omo. Ashike nee nena nee, onda hala nee ndi ku dimbulukife kutya moukwatya amu u li, nomoilonga ei u li, nomonghalo ei u li nena, omunyasha pefimbo lopaife, didilika neenghono daKalunga neitavelo, u kale nee u li meitavelo eli. Tala oAbraham eshi hatu lesha apa, hatu tale oNoa, hatu tale oAbel kutya ova longa shike, okwa li ve na oilonga. Otu na ovanyasha monena to you get paid to futwa nena wa mona osalary yoye. Ndee ponhele yokukufa mo u twale koshilongayakulo, oto kufa mo to twala pomakende. Oto kufa mo ndee tamu indjoinga mu li opo, ndee keshe umwe te linyenge nuukolasa avo have linyengwa apo. Ndee naashi sha di po okwa dja po apa, ndee naashi sha di po ota ti, Oh, heeno, o, o, onda funyuna, omakende twaa funyuna nee. Haaye, hao a funyuna oye ku funyuna. Onda hala nee u dimbuluke sha, kutya oku na ovanhu hava dimbuluka Kalunga ve na eitavelo eli la fya kutya Kalunga ohave mu dimbuluka ngeenge va i mokati komwedi. Shima ngoo vai mokati komwedi ota pula kutya ongudi yomailikano onaini hano? Ano onaini hano kuna ongudi yolwiimbo? Ano onaini hano hataku konakonwa ondjovo? Oto hange taimbi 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 Kalunga ohole axupifa Kalunga ohole okwe ku xupifa sho shili moukolwe mwinya wali ndee ote ku fana naye walukulule ndee konima ngoo shima ngoo omwedi wafi pula mane omangalo tainyengo oputale Ovanhu vena eitavelo la fya hali inyengifa egospel ngeenge ta ende ondjila ile shaashi okuuda kutya opena iiponga pokati kaKahandja na, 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 naShiwalongo nopokati kaKahandja naKalibibi okwa hala nee eshi ta ende po noopo ye okuna nokangalo taka imbi when I'm with my Jesus my life is full complete uli complete angaipi ngeenge otashi dulika apeshe opo opo a ka mone efilonghenda lokunwa omeya Eshi onda hala kutya elongelokalunga letu li kale la wapala. Noshitya shimwe, tu na eitavelo li na oilonga. Ngee ou li meitavelo li na oukwatya u li ngaha, ohatu ti ou na eitavelo la fya. Eitavelo la fya, ndee ola fya filufilu. Eitavelo ohali longo oikumwifalonga, ohali shitulula, ohali longo oinyengandunge, unene tuu momailikano. Eitavelo hali longo oikumwifalonga, eitavelo hali lundulula, eitavelo hali kosho, eitavelo hali mangulula, eitavelo hali yandje ombili, eitavelo hali yandje ohole, eitavelo hali longo oikumwifalonga, unene tuu okudilila momailikano. Ngee ouna eitavelo ndee to ti ove omwiitaveli ndee oho ilikana, owa kambela. Ngeenge oto ti ove omwiitaveli, ndee ndee natango muukwatya weitavelo loye eli ukwete, ola itavela moinima yonhumba kutya shimwe eke nda indililwa kupastori, ile nda indililwa komuevangeliste, ile nda indililwa komufitangadi, ile nda indililwa komuprofeti, nena ame onda wapala. Opuwo opuwo opwa xwilila apo. Ino teelela oikumwifalonga i linyenge mwoove ngeenge ku li mekwatafano naKalunga efimbo keshe, nakeshe pamwe apa u li, ou li pamwe naKalunga oye te ku wilike mokweenda kwoye. Onda hala nee tu tale apa kutya tu tale utale vali mova mova muMalukusa mevaengeli paMalukusa ekapiteli lo etimulongo naimwe o ekapiteli 11 onda hala tu tameke povelisi 20 fiyo 26 20 fiyo ovelisi oyo 26 ota ti nee ndishi eitavelo ohali longo oikumwifalonga pwilikina nee vali apa utale Marukusa ekapiteli etimulongo naimwe okutameka povelise 20 fiyo 26 dina oshipalanyole taku ti eenghono deitavelo. Hano ongula inene eshi va enda po, ova mona omukwiyu wa kukuta fiyo okomidi. Ndele Petrus okwa dimbulukwa ndele ta ti kuye, Rabi, tala, omukwiyu ou owa ou wa finga owa kukuta. Ndele Yesus okwa nyamukula ndele ta ti kuvo, Kaleni mwa itavela Kalunga, oshilishili handi mu lombwele, ngeno pa kale pe ngeno pa kale pe, pe na ou ta lombwele omhunda ei, Litumba po, u liumbile mefuta. Ye ina limbililwa omutima waye, ndele ye okwe li ndele Ye okwe shi itavela kutya osho, osho eshi, osho eshi e shi tonga otashi ningwa, ngeno ote shi ningilwa. Onghee hano ohandi mu lombwele, ashishe eshi tamu shi indile mo, mokwiilikana kweni, itaveleni kutya omwe shi pewa, ndelenee otamu ke shi pewa. Ndele, ndele nge tamu kala ofika tamu ilikana, Kufilei po, ngeenge mu na sha namukweni, Xo yeni yomeulu e mu kufile po yo, e mu kufile po yo omatauluko eni. Ndele ngeenge itamu kufile po, po, naXo yeni yomeulu ita kufa po yo omatauluko eni. Ota ti oinima ohai di nee moikumwifalonga. Eitavelo nee Eenghono deitavelo nedi twa dja nokupopya apa, otwa popya kutya eitavelo ohali longo oikumwifalonga nohali shitulula nee. Mwaashi twa dja nokutumbula osho nee kutya ngeenge oli na noilonga, oli na nee sho hali longo momunhu. Ohali lundulula unene okupitila momailikano. Ndee omunhu ta tameke a shitululwa, omunhu ta tameke a ningululwa, ndee nakeshe pamwe apa ta ende oku wete kutya okwa mona oupe wokomwenyo, a mona ouyelele. Omunhu nashi ta ende okuwete kutya okuna eitavelo. Hamaitavele la ile ovanhu hatu itavele ashike shimwe elongelokalunga ile Osoondaxa yeya, opo naana nawa lela twa kumatela Eembibeli detu da ama nokolumosho nokuli da yuka pomutima. Ndele naashi ta ende, ota ende e li moukwatya oo waye umwe u li po. Ndee hatu ti nee, omeitavelo nee omo. Iya, ohatu tumbula hatu ti nee, eitavelo nali holoke meendjovo, miikulya, miikunwa, miilonga nomokweenda kwetu kwefiku keshe. Ashike eitavelo lihe na oilonga ola fya ondjala, la pumbwa okulya eendja dopamhepo kOmukriste keshe efimbo keshe. Ohanda dja nokutumbula apa kutya ovanhu hatu ti ngoo fye ovakelefici, ovanyasha hatu ti ngoo vopefimbo lopaife hatu ti ngoo otu vakelefici otu na eitavelo. Ashike meendjovo detu Ohai dulu okuyandja oshihopaenenwa apa kutya ngeenge hatu tale omwiitaveli ta ti ame ondi na eitavelo, inda mo utale ndee to landula utale oakaunda yaye on Facebook, inda mo utale ndee to landula oakaunda yaye on TikTok, ilandula utale kaInstagram nokee-social media da wedwa po osho yo keestatus daye, utale kutya oshike osho ta tula ko. Oinima ei ta tula ko otai ulike tuu kutya omunhu e na eitavelo? Otai tala tuu mukwao natango? Hano oku na tuu onhafi tai ka pifa eitavelo lamukwao? Noshitya shimwe, oku na tuu ondjovo? Onda hala nee kutya nai holoke nee, eitavelo nali holoke nee meendjovo. Omunyasha, eitavelo nali holoke meendjovo doye, eitavelo nali holoke miikulya, miilonga, miikunwa. Manga omwiitaveli, lya ngaashi omwiitaveli, popya ngaashi omwiitaveli, enda ngaashi omwiitaveli, djala ngaashi omwiitaveli. Nomokweenda kwoye oto mono emanguluko lipe molwaashoka oto tameke to popi osho shi li mondjila. Noshitya shimwe, oto tameke to ende to endifwa kefilonghenda laKalunga molwaashoka oilonga yoye otai ulike eitavelo, eendjovo doye otadi ulike eitavelo, oikulya to li otai ulike eitavelo, oikunwa to nu otai ulike eitavelo. Nomokweenda kwetu kwefiku keshe natu ulike eitavelo olo kutya eitavelo eli oli na oilonga. Nongeenge eitavelo kali na oilonga alo ola fya nola fya tuu filufilu nola pumbwa ondjala komwiitaveli ile nditye komukelefiti keshe. Omunyasha oha ikufana naapa kutya tameka nokulesha Ombibeli yoye, tameka nokukala mekwatafano naKalunga efimbo keshe, tameka nee okukonakona ondjovo yaKalunga weende nayo keshe pamwe apa uli, tameka nee ushiive ehalo laKalunga neenghono daKalunga nomokweenda kwoye ushiive kutya Kalunga eshi handi ende ohandi ende kefilonghenda laye. Ohai popi kefilonghenda laye, nokudjala ohai djala kefilonghenda laye, nokwenda ohandi ende kefilonghenda laye, nokupopya ohai popi kefilonghenda laye, nomokutala kwaye ashishe okefilonghenda. Eitavelo nali holoke mokupwiikina. Otu na ovanhu ve hole kupwiikina, ovanyasha pefimbo lopaife ve hole kupwiikina oukwamuhoko. Ope na oshinima shimwe ndi hole kupopya, ohai ti ondi hole opaliamende yoomeme ve li mekolo. Opaliamende yoomeme ve li mekolo ondi hole neenghono adishe, hai kala hai ti nee vati shaashi ihai kala mo, hai kala ina ikundafana. Ndee otu udu ngoo taku ti ame nee eshi nda lulilwa kumaita meumbo oshi shili okwe linuka ashike pepata ndee opuwo osho naashi eyamo nina fya nohoni nande nande taka ende nee ka manguluka keuka monduda. Ye unya hati mukwao unya hati Ame nee Mateus ye ta mono ombelela yoshingulu nghi shi kutya okwa dja nayo peni nande nande mona wange twa lulilwa katu shi kutya otai kufwa peni. Vati shili omumbi osho ngoo shili ke vali. Opaliamende oiwa ndee oya kambela shaashi kai na osolution kuupyakadi. Ve ya kupopya nawa va hangana kokutya ngeno eshi ovanhu ve li mekolo nava tameke nee kukundafana kutya eshi nee konima nee va mana nee kukola ihave lifeta nee keenyala ndee ta ti natu ikwateni nee momake ndee eshi twe likwateni momake natu ilikaneni nee Maria naSimoni naJohannes momukunda amu ve tu lulila natu ilikaneni Mateus ou ha patulula okandingosho ndee ovanhu aveshe ovo uka kuye kave na eshi tava longo natu ilikaneneni ovanhu ava eitavelo la tya ngaha la kwambela Otashi dulika nafye osho tu lyeni nge tu lyeni miitufi hatu hongeni ihakautu. Onghee ngoo kwa tiwa ano apeni atya ngoo omanyafa. Oh, eh, oye, popya ngoo pedu takamifa. Oh, eh, popya pedu ngahelipi ove ito dulu kuyelula ewi loye pombada ludifa ondjovo yaKalunga. Eitavelo li holoke keshe pamwe apa uli. Onda hala nee kutya vanyashi natu kaleni nee tuneni oukwatya ou weitavelo eli tali popiwa apa lafa ovanhu veli mokolo without a solution. Tashi dulika tu li moukwatya omu kutya tu na ovanhu va pumbwa omakwafo, hatu ongala pamwe navo ngee momalwiimbo ile pamwe omomaongalelo oo hatu kala nao. Natu kale tu na oukwatya ou kutya otu na eitavelo olo tali kwafa ovanhu notali va lundulula. Onda hala ashike odja apa onga omwiitaveli, onga omunyasha u na eitavelo. Konakona utale omunhu wopushiinda shoye. Mutaluta kutya okuli momumbwe yashike. Ndee manga ino ya puushiinda tameka meumbo leni. Ndee manga ino ya meumbo leni litameka ve mwene kutya owa kolota shike. Shaashi otuna ovanhu twa kolota ouyuuki mufye, twa kolota okukala tuna ombili. Ndee efimbo alishe otuli ngoo komesho, we worship you. We glorify your name. Ashike ondjafa oyo ohai dulwa mo ndee tai ekelwa kombinga ikwao, ndee omunhu ta tameke a kana mo mondjila oyo tai twala komesho ile nditye tai twala komwenyo waalushe. Amen. Iyala omupakeni kombinga nombinga oshongana shili ngaa nee ngaka ndati kutya otuli moprograma yetu ndjika omunyasha nefimbo lopaife otuli mo na brother Joseph Joseph okuzila ngaa nee moshilandopangelo onkee ano ino zapo nande nande katando shoka music se tatu galuka omolwoprograma yetu ndjika omunyasha nefimbo lopaife. Eno omupulakeni kembinga nembinga oshoka neshilinga nengaka ndoka ewi lya tate JN Nyitukuka ta ti kutya eitavelo lange MT dhili 54 ngashingeyi dha pita motundi ontiheyali ndjino oChannel 7 Oshiwambo Radio elingwatakanifi lyovakriste aveshe. Tuli moprograma yanyasha oprograma omunyasha nefimbo lopaife na otuli mo nomwatate apopi Joseph Nafuka na otuli nga nee twa thikama koshi yoshipalanyolo shino tashi popi kombinga yeitavelo na ndimupa ashike omhito a vule okukala komesho natango. Yalo, o, o, otwali nee hatu popi apa ndishi kutya eitavelo olo li na oilonga ola ya otwa yamo nee mulo ohatu ti nee omidi deitavelo ya kokutya ile nokuli manga inatu ya komidi deitavelo otwa hala tuye meitavelo olo lina oilonga kutya eitavelo vene lina oilonga ohali longo shike naana ngeenge olina oilonga ngee ota kutya eitavelo lina oilonga olo nee tali kala po fiyo alushe eitavelo olo tali kula Eitavelo olo tali kwafa, eitavelo olo tali yambidida, kokutya ovanhu katu na ike eitavelo tu likwetele ovene. Opena omuudifi umwe ha tumbula ta ti, Evaengeli ola fa oshihakautu shipyu. Ngeenge wa pi ino kala ashike u li po ashike to litanauka ashike u li eke apa to pi, wa talele kombinga aku, to pilukile kombinga aku, to pi natango, ndee taku ti, liyandja yo tuu nokumukweni umwe natango a landula ko, opo a shiive naye natango a tambule oshili ile nditye a tambule ouyuko waKalunga. Ya, eitavelo lina oilonga oleli kutya otali longo nee muukwatya waye efimbo keshe apa omunhu eli. Otali ningi shike? Otali lundulula ovanhu mocommunity yaye. Otali lundulula tuu ovanhu momukunda waye. Otali lundulula tuu novanhu mofamili yaye kokutya eitavelo tali hanganifa omadimo. Eitavelo tali hanganifa ovashiinda. Eitavelo tali hanganifa keshe apa pena etopoko. Eitavelo tali yandje ombili. Eitavelo tali yambidida. Eitavelo olo olo lashili kutya onda itavela kutya ngee onda yandja eshi shi fike apa oshi li oshitukulwa shokukwafa nondi wete kutya Kalunga oku shi wete kutya heeno oshoshili opena ekwafo lonhumba olo tali yandjiwa. So omidi deitavelo oli omidi deitavelo onda hala tu tale mOvaheberi ekapiteli etilongo netivali ovelise yotete fiyo oninatu. Ovaheberi ekapiteli etilongo netivali ovelise yotete fiyo oninatu. Taku tiwa ekapiteli etilongo netivali ovelise yotete fiyo oninatu taku ti onghee hano eshi tuna oshi eshi tuna oshilemo shi fike apa sheendobwedi shetu dingilila nafye yoo tuli tuli tuliduleni keshe eshi tashi tashi tu findi tashi tu findile poshi noulunde uha uhe uhe kwete oku tu dingatela fye tu lotoke nokudiinina mefiyafano lili komesho yetu osheshi Osh, o, o, ombili, omesho aa taa tale Jesus, omuhoveli nomumwanifi weitavelo, ou kwa li a hepekwa omo, a hepekwa momushi, komushiyakano omolwehafo eli tuli, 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 tuulikilwa, nokwa li ehe na ko nasha nomasheko, oye a kala omutumba kolulyo nokolukalwapangelo laKalunga. Dimbulukweni Dimbulukweni ou e lididimikila ondubo i fike apa yovalunde, muha loloke neemwenyo deni diha fye ounye. Ohatu popi nomidi deitavelo. Natango onda hala vali natango tu tale ondjovo ikwao natango eli kOvakolossa. Ovakolossa, Ovakolossa ekapiteli olo etivali, kutameka povelise onihamano fiyo ovelise oniheyali. Ovakolossa, ekapiteli etivali, ovelise onihamano fiyo ovelise oniheyali. Hano ngaashi mwa tambula Jesus Kristus Omwene, osho kaleni nokweenda muye, no, no, nokutwama nokulitungila muye, nokulipameka meitavelo ngaashi mwa longwa, nye mu kale mwa yada omapandulo. Ya, onda hala nee kutya Tu ningeni nee shanamutete. Tu ningeni shanamutete, tu dameni nokudiinina muJesus Kristus, ou e li ou e li omulanduli ile tu tye ou tu li oye hatu landula, oye e li omidi deitavelo. Oye oshiveli sheitavelo ile ndi tye kutya oye e li oshitukulwa eshi te tu shivifile eitavelo kEtestamenti Lipe, nuukwatya kutya oye Jesus Kristus awike mwene. Natu tondoke nee twe mu landula shaashi Jesus oye onghela. Jesus oye nena, Jesus oye alushe. Nonena ohatu ti kutya Jesus oye Alpha and Omega, the beginning and the end. Kokutya Jesus oye ombili, Jesus oye ohole, Jesus oye ouwa, Jesus oye oudiinini, Jesus oye engungumano. Natu tondokeni nee twaukeni kuJesus. Mondjovo ei twa dja nokulesha pendjovo ei twa dja nokulesha apa, ohatu lombwelwa kutya omidi deitavelo shinenenima amu oJesus Kristus. Otu na nee okukala tu na omidi da dama muye. Ohatu dimbuluka Ombibeli hai tu lombwela kutya ou e li muKristus, ngeenge ou e li muKristus, noshitya shimwe hatu ti ou e li muKalunga, ombili onda hala ndi shete ngaa kutya muukwatya wokutya ngeenge fye otu na Kristus, ngeenge fye otu na Kristus, na Kristus oye tuu oku li mufye, ndee naau e mu tuma naye natango oku li mufye. Kokutya ngeenge fye otwa tambula Kristus, automatically God is on our side. Ngeenge otwa tambula Kristus, eshi otashi tu ulikile naye kutya efilonghenda olo twe li mona. Onda hala nee kutya omutameki nomuhoveli oJesus Kristus. Omutameki nomuhoveli keshe ashike ou te ku wilike moilonga oyo, ile nditye mondjila oyo yedalululo, ile nditye mondjila oyo yexupifo, ndelenee oku li Jesus Kristus. Kokutya ovanyasha natu efeni oukwatya ou kutya ngeenge tatu tameke eitavelo tu kale tuneni olegacy inya yokutya itashi shiiva. Olegacy yokumona kutya olye kwali ta eta omalodu onghela ngolo weekend ei yali ile nokuli fika apa. Olye kwali ta eta, olye kwali te tu tila omeya. Olegacy yokutya aame hei kashinga the latest car without words of God, kuena Kalunga, kuena Jesus. Itayi ti inashi wapala, ndele ohai ku lombwele kutya shiiva Kalunga, to ende muKalunga, to popi muKalunga, to kala muKalunga, to djala Kalunga, to popi Kalunga, to hepaulula Jesus Kristus oye kufila komushiyakano. Ohandi tumbula iti, ovakelefiti monena ohatu hepeke nyeso laJesus. Yeso laYesus hatu lihepeke muukwatya ou kutya inatu hala kuhepolula Yesus, Yesus ta mangulula, Yesus ou te tu pe ombili, Yesus ou te tu pe ohole. Eso nenyumuko laye ohatu lihepeke. Nongeenge twa mono omatumbulwa aa, ile ndi tye ouvalelo uyapuki Yesus eshi e u dika, okwe tu lombwela kutya natu lye ndee hatu nu. Hatu li olutu laye ndee hatu nu ohonde yaye. Ndee nongeenge twa tambula eshi, ohatu dimbwa ndee hatu pilameneko. Onyasha mukwetu oikuufala ne kutya ninga noyuutena. Ninga noyuutena nena u mone efilonghenda ali uye nee puKalunga. Ninga oyuutena ai uye pefilonghenda laKalunga u mutambule. Ninga oyuutena ai u tameke kuudifa Yesus. Yesus ta mangulula. Yesus ta faasulula. Yesus ta yandje ombili. Yesus ta yandje ohole. Yesus ta hekeleke. Nomoungundja omu uli ifana Yesus. Kutya nee ouna oudu u fike peni tau ku ehameke, ifana Jesus. Kutya owa kanifa ombili yokomwenyo, ifana Jesus. Peemhito dihapu ohai popi kutya omunyasha ngee owa nyengwa okufana Jesus noku wete ondjila yokuya, ame ondi na owei yoku ku twala kuJesus Kristus. Nowei imwe oyei ngaha, oradio ei hatu longifa oChannel 7 ina owei, ina ondjila. Okuna ovanhu vena owei yokukava keesamende. Kuna ovanhu vena owei yokukava kiikombo niingulu. Kuna ovanhu vena owei yokukava kanenali. Tashi dulika naave osho kwali to diladila. Kuna owei yovanhu vokunyo nghene tava ka nyoka ovanhu. Kuna owei yokukapaana omaudiyo. Kuna owei yokukalundila ovanhu. Kuna owei yokukaninga oinima inai wapala. Ashike nee, opena oradio Channel 7 ina owei Udje mo omunyasha ave nena hai popi naave. Udje mo ne, dja mo nee mounyuni. Dja mo nee mounyuni ndee to ya kuunyuni. Dja mo molufilu ila kondudu. Dja mo moupyakadi ndee to ya mehafo. Dja mo mokuhena ombili ndee to utambula ombili. Dja po apa uli wa kanyatela ndee to shiiva uye ukanyatele kombili. Nda hala kutya, ila u tambule neitavelo eli. Ila nee u ende pamwe nomidja eli. Channel 7 oku na nee hete e ku pe u ka pife. Oku na nee omhito ei ove naave u i ningilwe nena, omunyasha mukwetu. Mukwetu, haiku ufana ngoo. Ove handi ufana, ila nee apa tu tambule Jesus, ila nee apa tu tambule ohole, ila nee apa tu shiive oshili shaye. Ila naapa opo tuha kale vali otuna nee mefimbo lovanyasha aveshe nghee she ka mono ehe man of God wonhumba atya omufita nee she atya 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 omufita ngadi eshi atya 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 oyo kaishi oilonga yoye have omupanguli omupanguli oKalunga longa oshilonga shaKalunga ngove ouli omuudifi womalwaambo tameka okuudifa elaka lohole ondjovo yaKalunga kaina lwaambo ohai tumbula iti oifokundaneki ohai kundaneke inima eshi tai nyenge mounyuni ndee tai kundaneke keshe shimwe keshe pamwe ouwa nowii omakwato keenghono ashike peemhito dihapu miifokundaneki kamu na osolution komaupyakadi aetamo meemhito dihapu kaina osolution kuyo osheshi kutya embo eli lina osolution ohatu li faduka po is a bible ombibeli oina no solution shaashi otai popi mnyasha to pwikinene nove tai popi ame tai popi tai popi ofamili yange tai popi ofamili yoye akwaneumbo loye ashiinda shoye naaveshe vekukundukidha otaa popiwa kembwa eli nomaupyakadi atopitile muwo nena kolulyo nokolumosho pedu nopombada nopokati aatopitile muwo nena taa tumbulwa apa omo eli mombibeli ashike naikukundaneke nonghundana iwa Yesus okwa ti ota yandje omwenyo apa pehe na mwenyo. Yesus okwa ti ota velula apa tapa vele. Yesus okwa ti ota talaleka apa pa pupyala. Yesus ota yandje omwenyo. Yesus ota yandje ombili. Nda hala kutya mwaashishe eshi embo eli lOmbibeli ohatu popi hatu ti embo liwa molwaashoka Kalunga oku li oshitukulwa shasho. Ye oye e li omukandulepo womaupyakadi nomaudjuu aeshe meenghalamwenyo. Otu li nee mefimbo eli natango kutya ngeenge nee hatu tameke hatu udifa nondjovo yaKalunga, kuna nee ovanyasha monena ve ya po nee ve na oukwatya umwe u limbililika wokushundula omaudifo kuvakwao vaha tambule neenghono. Ngee owa ningineko koTikTok ako, oto tala nghene tava epununa omatumwalaka ovafita. Ndee otava i mo, tava nuka pombada, ve na oukwatya wa yoolokafana. Ndee etumwalaka nomunhu keshe umwe ota yolo, to kwekweta onghenda shili. Etumwalaka tali haulwa. Etumwalaka tali kufwa ongushu. Ndee eshi nashi tu shivifile kutya ondjovo yaKalunga kai shi omashendjo, kai shi oshinima shokuninga omashendjo. Ninga noyuutena nena. Ninga oyuutena nena, ndee to tameke nee to yandje etumwalaka as it is. Ngee owa pewa nee omaano okuactinga, tameka okuactinga moinyandwa oyo ya nyika oukelefiti, oinyandwa tai kwafa ovanhu. Ngeenge owa pewa nee oukwatya oo wokuactinga, longifa oshitalenti osho mokuudifa evaengeli laKalunga. Paife otu li naapa. Eshi ngoo ka, eshi ngoo eudifo la ningwa, mongula ngoo eshi to i koTikTok ako, oto hange ko nokuli omunhu te ku epunu neli mostyle imwe, a uka kolumosho, a uka kolulyo, a i pombada, e ya pedu. Ndee ovanhu ova hafa va nyakukwa, evaengeli tali kufa eenghono. Onda hala kutya ovanhu natu didilike eenghono edi deitavelo kutya ohatu mono mo sha meitavelo ndee inatu shundula eitavelo eli. O, onda, onda uda taku ti nokuli oku na novanyasha manga inaa tameka kunwa omakende avo vati ohaa ningi eilikano. Nghi shi nee kutya otaa ningi eilikano Kalunga a wede mo natango ehandu ile ehandu li dje mo, shaashi eshi tava ningi koshipala shaKalunga inashi wapala. Omunyasha ohai ku ufana nee kutya pefimbo letu nena ila nee u tambule eitavelo eli. Mu ninga nee omhito ei, kufa nee ombinga moinima ya tya ngaha. Ya, nghene tu na okulihumbata meitavelo. Oshitunda nonghedi shilongo nomukalo washo, Omuwambo osho a tumbula. Ashike apa ohatu lombwelwa nee kutya meitavelo otu na okulihumbata ngahelipi hano? Natu kale tu na omukumo neteelelo, ile ndi tye tu kale tu na eteelelo nomukumo. Natu kale mekwatafano naKalunga efimbo keshe. Natu yande omalongo tae tu pukifa. Natu yande oinima oyo tai tu kanififa. Natu yande keshe shimwe osho tashi tu etele oupyakadi. Kendabala u kale omuti washili tau imi oiimati iwa ndee novanhu oiimati oyo otave i li. Kendabala u kale omufima munyenye ovanhu tava nu mo omeva ndee omeva oo tava nu otava anu nehafo. Inatu hala ovanhu tava kala ve na oukwatya winya kutya ove na omeva oo taa kunguluka muvo ndee otaa nuwa ashike ndee ovanhu otaa nu kiipala kwalula. Tashi dulika ovanhu tava file eshi Owa mona ngoo landula ehokololo laJesus komushiyakano? Hava kufa omeva enya ndee taa nyangulile monyango mutu va tula mo omongwa. Ohaihale kutya nondungu mutu okwe ve i tula mo. Ndee tave mu pe shaashi okwa ti okwa fya enota. Ndee otashi dulika nafyeni yoo tu natango vanyasha tu na omeva itaa nuwa. Ovanhu itave lididimikile. Itave lididimikile. Omeva aa taa popiwa apa, ile nditye omuti ou tau tau imi apa ndele oiimati itai liwa, omunhu e na omayele mawa ndele ite luufa kwaasho shi li mondjila. Omunhu ta ti ovanhu inava vaka ndele ota vake. Omunhu ina lundila ndele ota lundile. Eheno, oshinima sha ulikwa naye mwene eshi shi kutya ngee owa i mondjokana nomusamane a hombola ile nomukulukadi a hombolwa, isesini inashi wapala ndele ota pula ashike komesho. Ye ta ti, eh, ame ondi, I got my sugar daddy and my sugar mommy. O, ondi li mo nawa. Odolopa ondi li nawa. Odolopa owi li mo nawa ndele ope na sha shimwe osho to ka kanifa. Ope na sha shimwe osho tashi di mo mondjila yoye. Onda hala nee kutya natu kale naalushe twe laameka aku kutya kala nomuti muwa noiimati otai liwa. Nghi shi ngeenge oku na eumbo omunhu e li po nghoo a kuna okwa kuna omano omo ha hombo. Ile nande ohatu kokule omapya kombinga inya yokedu limungu. Inai mona taku ti ponhu aye ponhu otwa fiya po ngeno letu lokuomba. Eno itali fiwa po molwaashoka oli na ngoo oudiyo, oli na ngoo omakiya taa tu. Eno eli oli na ngoo natango omakiya ihaa pu po, omu na ngoo oidjemo ii ihapu i li mo. Ndele oto hange omunhu ta ti, Omwandje ou inau tetwa nandenande, omuvo ou inau tetwa nandenande, omongwa ou inau kumwa nandenande. Aanhu taa hombo mo. Onda hala nafye tu kale tu na eombamo, hano aanhu taa dulu okuhomba mufye. Vanyasha kala omuhekeleki, ndee have omutandalifi womalwaambo, have omuteyi wovanhu pokati, ndee nee kala omuunganeki, omwoongeli wovanhu. Kala alushe u li mondjila oyo tai kwafa notai twala komwenyo waalushe. Natu livangekeni nee kutya ngeenge vati anu oku na neitavelo li movanyasha nena kutya opo uye komesho yovanhu u ka popye nawa, kala ngoo wa nwa mo. Komesho yovanhu oku ihaku kaliwa ngaho, inda ngoo punhumba vati e li opo ota ti. Omaitavelo omahongo a puka notaa nyanyalifa ovanhu vaKalunga va shive va ye mondjila oyo tai twala komwenyo waalushe nokexupifo. Eitavelo loye ile nditye eitavelo lange ota, hatu, otali kolo ile nditye ohatu li mono ngahelipi nee mufye vene. Ya. Eitavelo letu otali kulu ngahelipi? Eitavelo otali kulu, ndala tu tale mOvaheberi, ekapiteli etimulongo, mOvaheberi, ekapiteli etimulongo, ovelise 25. Ovaheberi, o, ekapiteli etimulongo, ovelise 25. Ovaheberi ekapiteli etimulongo, ovelise 25 otaku tiwa, Tu hafe eongalo letu vene, ngaashi vamwe ve li po hava ningi, ndelenee tu kumaidafaneni unene eshi ta, tamu mono efiku olo oli, oli, oli li otali ehene popepi. Tu hafe eshi oili koshi yoshipandi taku tiwa ondjila iwa unene. Tu hafe eshi eongalo letu eongalo letu vene ngaashi vamwe e, tuha efe ombili tuha efe eongalo letu vene ngaashi vamwe ve li po hava ningi ndelenee tukum, tukumaidafaneni unene eshi tamu mono efiku olo oli otali ehene popepi ya osho ota kutya nee kutya muukwatya wokutya eitavelo letu nee ohatu likoleke nee ngahelipi fyeni ngo ovanyasha nee eshi nee tali tenga oko hatu likona hatu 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 li hatu likoleke nee ngaipi ohatu likoleke nee ngeenge alushe hatu ongala pamwe apa pena vavali ile vatatu taa popi medina lange ame ondili pamwe navo kokutya ohatu hafe ile nditye ehafo eli ohatu li momeya pakutya twa pumbwa nee tu ongale pamwe ndee hatu ningi nee shike hatu kwafa nee tu litulileko hatu kwafa nee tu lihekeleke hatu handa popya po ngoo meme veli mekolo omu omeme haveya ngoo nomaupyakadi avo amwe adja kuushilo amwe adja kuninginino ndinima aishe ei taiya apa ohakala kaina solution nafye natu hanganeni ne tete nee omaupyakadi a kutya opo tu longelafane hatu kumaidafana fye hatu litwa omukumo fye hatu kala nee tuli meke limwe liwa tu kale tuli meke lombili tu kale tuli meke lohole omunhu nena ashi e li po mokweenda kwaye okuwete kutya onda ndalapatela Yesus onda enda nomukulili ohai ka kwafa vakwetu okuna ovanhu vena eitavelo ndashi eitavelo eli shaashi olange ame hame ndati inaa kala hava i komalongelokalunga owa mona ngoo ovanhu va dja kelongelokalunga ndee tava pulwa ngoo kutya okwa tiwa shike kongeleka nena umwe ota ti he oda kalunga ngoo ye umwe ota ti ounekwe ita udifa kunya kwete tu kofifa umwe ota ti etumwalaka linya aye linya nee shoshili okwa ike tali popi Mateus anya ngeno ye naa li pwapa ye unye ota mono kutya aye se nokuli etumwalaka nokuli eshi leeta nokuli oleeta nde oye leeta okwa djala nai Tashi ti, omunhu e li ngoo muukwatya wokutya oku li po ngaa a tala etumwalaka e, li li muukwatya. Ashike omunhu okwe mu pula ta ti, Oshike sha tiwa ko kelongelokalunga? Omunyasha mukwetu, owa teelela tuu naame ndi li omunyasha ndi uye nge ino lombwela nge nghene etumwalaka tali yandjwa? Nghene e, e, etumwalaka ile nditye nghene eprayer point da yandjwa, nanghene eshivifo la yandjwa, nanghene oukwatya aushe oo wa yandjwa kovanhu ile nditye etumwalaka nghene la yandjwa. Ondi hole okulombwela ovanhu kutya fikama nende to yandje kutameka tete shi ikolelela keitavelo ile nditye shi ikolelela keokongeleka yeni kutya otwa ninga eshi naashi naashi ndee osho twa kundafana eshi netumwalaka eshi ndele eshi leya kufye otali tu lombwele taku ti nyasha lunduluka nyasha aluka nyasha ilo tambula ohole nyasha ilo tambula ombili nyasha enda nee mondjila oyo tai twala komwenyo waalushe noi tu xupifa atusheni tu mone omwenyo waalushe nefikilo laalushe Amen. Yala mupulakeni kombinga nombinga oprograma ndjika omunyasha nefimbo lopaife otayi zilile moradio channel 7 oshiwambo radio twa mana kunga nee ethimbo lyetu onkee ano tate nenge tutye ngaa nee mwatate ah, brother joseph Na kale ngaa nee a gandja ashike efindilemo lashugunina nokupata oprograma yetu ndjika negalikano koradio yoChannel 7 Oshiwambo Radio. Yalo, o tangi okutya ike eshi nda hala kutya apa komunyasha mukwetu osheshi kutya eitavelo lihena oilonga ola fya. Osheshi kutya ngeenge fye katu nelongelokalunga lashili otwa kana. Ngeenge fye itatu luufa komalombwelo aKalunga, ohatu i mekano. Natu mone omhito ei tu kale tu na edite keshe, tu na onhafi tai ka pifa. Natu kale tu na eitavelo. Kala u na eitavelo li ningila nai ndee nakeshe umwe e li pwoove ne li mone. Omunhu kala u na edimba loukelefiti tau nyikile keshe umwe ndee naau e li kokule ta enghene pwoove. Momikalo ngaa adi hatu landa eeperfume adi dina eenghono, osho ngoo nafye natango natu longe moukwatya oo opo tu shiive twa endelela tu li mondjila oyo tai twala komwenyo waalushe. Nomonguloshi ei yonena moxungi yetu, eshi twa yuka pexulilo onda hala kutya, dama meitavelo, damenena, damenenenenenena. Ngeenge owa li mokaulu kamwe, ningina mo, kala po fiyo alushe meitavelo eli, kanghamekela mo lela, mulo wa dama, dama muJesus, Damenenenenena, eheno ohai ti dama, dama mOmwene, dama mOmukulili, dama mOmuxupifi, u mone elao nomwenyo waalushe neveluko lokomwenyo. Amen. Amen. Ewa, kupata kwashike negalikano mumwatate? Tangi Kalunga kefilonghenda loye, tangi kohole yoye. Tangi hamba ina omwenyo eshi wa kala pamwe nafye. Kalunga kefilonghenda, tangi ketumwalaka ali eshi tali tu lundulula, tali tu ningi ovanhu vape. Tangi Kalunga tate eshi to tu koshulula. Tangi Kalunga kefilonghenda, fye eshi tuli ovanyasha mefimbo lopaife, twa twa tenganana, tweya pomhito apa Kalunga kefilonghenda evaengeli loye ole tu kuma. Heeno, hatu laluluka. Kalunga kefilonghenda tu filonghenda, ou tale neisho nolukeno. Hatu ku indile yambeka keshe umwe Kalunga Tate ha endele pamwe noprograma ei. Nomulanduli woChannel 7 aishe Kalunga kefilonghenda. Yambeka Kalunga keshe umwe Kalunga kefilonghenda ota kufa etokolo lomondjila. Naava ve likukutika Kalunga kefilonghenda ovo nengeneki otu shi shi kutya vo oto shi tu ningile. Hamba ina omwenyo Kalunga kefilonghenda, enda pamwe nafye meendjila detu dile naadi dixupi, kala pamwe nafye, tu kalela noshisho. Popya nafye, nomonguloshi ei yonena Kalunga kefilonghenda, tu kwafa shili tu kale hatu kofa meitavelo, hatu popi meitavelo. To tu pe edimba liwa loukelefiti, ukelefiti wetu nyikile keshe umwe, naave li kokule nave nghene pwoove, okupitila ashike mOmwene Jesus Kristus, onena nomafiku aeshe. Amen. Amen. Iyala omupulakeni kombinga nombinga ndhoka olyali ewi lya tate nenge tutye ngaa nee brother Josef Nafuka ta kuzilila moradio Channel 7. Nongele otashi vulika brother Manginoya, ngele otashi vulika ngaa nee wu kale wa wa gandja ongodhi yoye komupulakeni wetu, ye a vule okukala a pula ah, negwedhelepo nenge a pula ngaa nee evelise ndhoka inu uva ko nawa. Oh, iyalo. Aye o ongodhi yange o 081 83 06 1 48 o 081 83 06 148 oyo yo ngaho otwa manguluka otwati otuna oweyi yokweeta ovanhu pukalunga Amen. Na tutye tangi tangi sho ngaa nee wali weya tu tokilweni koonguloshi yonena moradio Channel 7. Tangi. Omupulakeni, oprograma ndjika opo tayi shulile mpano, yi tsakaneka natango metitano tali ya, tatu ka tameka potundi ontimulongo nomutimgoyi neemute dhili omulongo moradio yoChannel 7. Channel 7 Oshiwambo Radio, elengotakanithi lyovakriste aveshe.